voudrait parfois que le temps cesse son bourdonnement, au moins juste pour un moment. On voudrait arrêter l'image, prendre le temps d'ouvrir grand les yeux. Que le temps s'arrête, pour que l'on retienne un instant l'image du bonheur, que cela pénètre jusqu'au fond de soi, jusqu'au fond des yeux, tout au fond du regard. Oui, mais voilà, nous ne possédons pas d'image du bonheur. Nous fuyons, nous passons et nous fuyons, ou alors nous vivons et nous fuyons, et c'est la même chose, et c'est très bien. J'éprouvais une douce ébriété autour de la petite table. Lech Vetten sortait des boîtes de jeux, Teschmeten et Barbara préparaient des feuilles, des stylos, par je ne sais quel rapprochement d'idées. Me vint à l'esprit une scène d'enfance, un grand salon dans une maison de banlieue avec des jeux de société posés sur la table, des rideaux de mousseline et le parfum frais et entêtant des mûriers. Le temps blanchit les cheveux et met du salpêtre sur les murs. Le monde vient de naître. Tu es assis à califourchon sur la branche d'un grand arbre. Et tu regardes bouger les feuilles et les frondaisons et tu rêves de vivre. Et nous nous réveillons et déjà tu es vieux. La vie a passé sans un bruit sur ces chevaux de songe. Il y a un grand bruissement de tremble dans la lumière. Tu ne sais pas encore parler. Ton père te prend dans ses bras. La lumière de juin est indicible. On était ensemble. On partageait un verre de vin. On était une poignée d'amis, fidèles. J'éprouvais un sentiment de consentement à la fuite du temps qui est peut-être la plus juste appréhension et la plus juste convoitise du réel. Pour la première fois, je n'avais pas envie de laisser filer. Juste de retenir le temps entre mes doigts, tout doucement. Et alors, j'ai pensé que le bonheur, personne ne peut en forcer la porte, le trouver artificiellement. Il ne s'ouvre pas de l'extérieur, le bonheur. Il est malin, il est beaucoup plus malin que vous. Il est fermé à clé depuis l'intérieur et personne n'a la clé. Et le bonheur ne s'ouvre que de l'intérieur, ne peut que rester à la porte et dire des choses très douces afin de l'amadouer, de le faire changer d'avis. Et moi, j'avais attendu si longtemps en silence, j'avais chuchoté et supplié tant d'années à la porte, alors j'ai pensé très fort au bonheur et je me suis dit que ce serait bien s'il se passait quelque chose, justement. Et au moment précis où j'ai pensé ça, quelqu'un a sonné à la porte, je suis allé ouvrir et c'était toi. Oui, sauf que ça ne s'est pas tout à fait passé comme je le raconte. « 19h. La foule arrivait peu à peu. Je m'approchais de la tenture qui marquait l'entrée du chapiteau. Le soleil commençait à s'avachir paresseusement dans le ciel et sous la tente, un pan de toile que l'on achevait de tendre clapotait comme les voiles d'un bateau. Personne ne contrôla mon billet. Mais une très vieille femme, assise dans la pénombre à l'entrée, nota ma présence. Quelques spectateurs avaient déjà pris place sur des bancs en bois. Des bancs rafistolés avec toutes sortes de matériaux de récupération. Une douce lumière blanche baignait les visages et les formes, insinuant un doute sur l'existence même des choses. Je m'avançais dans la pénombre du chapiteau. Ici et là, un rayon de soleil filtrant par une fente transformait la poussière en une danse d'atomes d'or. Vous voyez ? Virginie m'avait dit que Rédis, aux cheveux sales, travaillait à Paris depuis quelques mois pour un cirque manouche installé dans une friche, à côté de la porte de Champéret. J'ai trouvé facilement. La jeune fille blonde réapparut. Elle s'enroula autour d'une corde et se hissa en l'air, grimpant par petits bonds souples autour de celle-ci, se balançant comme un animal. Parvenue à 10 mètres du sol, elle resta un instant suspendue, la tête en bas.
Elle se tordit violemment, s'assit à califourchon et s'empara d'une nouvelle lanière de tissu qu'elle fit glisser entre ses jambes. Elle s'enveloppait, s'emmaillotait dans son fil, telle une araignée dans sa toile, progressant en tapinois. Enroulant et déroulant à l'infini la lanière autour de ses cuisses, de ses reins, elle prit soudain de la vitesse et exécuta des mouvements de balancier de plus en plus rapides avec son buste, lançant son corps en l'air au-dessus de la scène, traversant pour venir flirter de chaque côté avec les bords du chapiteau, frôlant la toile à chaque aller-retour, cognant maintenant la bâche comme une gamine, cognant de tout son corps dans le chapiteau avec une violence inimaginable, cognant toujours emporté par la puissance de son élan, le tissu passant et repassant entre ses jambes, paraissant abandonné à un orgasme de soie bleue et multipliant les figures qu'elle dessinait avec l'étoffe de soie autour de son bassin et de ses cuisses, sous le regard en apparence serein du vieux directeur et des autres artistes. Enfin, elle ralentit son rythme, s'immobilisa, exécutant une contorsion violente autour de la corde tendue, restant quelques instants comme suspendue en l'air, frissonnante, gracile, légère, violemment renversée là-haut avec la soie bleue sombre qui continuait à s'insinuer entre ses seins, ses jambes. Tout à coup, perdant l'équilibre et venant se fracasser inéluctablement contre le sol avant de s'immobiliser à 5 cm de l'impact dans un geste parfaitement maîtrisé, patiemment répété 1000 fois à l'entraînement. Mais cette fois-ci, un pan de tissu avait accroché sa chevelure blonde pendant la chute et la jeune femme dut écarter doucement de son visage une folle mèche de cheveux clairs. On devinait, sous la perruque, une lourde tignasse châtain. Je reconnus Lorraine. J'éprouvais la délicieuse sensation d'un commencement de quelque chose, la grâce des prémices. On parle bien de la naissance des cheveux ou des fesses. Gageons qu'il existe par analogie entre le corps et l'âme à un endroit précis du temps, un moment unique d'une rencontre où intervient la naissance spirituelle de l'amour. En somme, nous nous connaissions à peine, et comme la soirée se prolongeait, nous tentions vaguement gênés de donner le change au silence, en badinant interminablement sur l'air morose du serveur. Il avait souri pour la première fois en déposant derrière nous un petit kit de randonnée aux couleurs criardes et semblait chaque fois se dérider au gré de nos commentaires enthousiastes sur la qualité du service dont la malice, par extraordinaire, lui échappait. Lorraine avait commandé une planche de fromage. Le serveur nous apporta un épouvantable assortiment de 14 blocs d'une substance caséeuse qui rappelait lointainement le fromage. 4 bouts de salade verte survivaient au sein de cette catastrophe écologique. On ne pouvait pas appeler mayonnaise la sauce qui noyait la salade, sauf en outrageant l'histoire de la sauce mayonnaise. Tout le monde connaît peu ou prou les grandes lignes, inutile de s'attarder. Lorraine tentait d'en découdre avec un colossal comté sous carton. Je m'attaquais à l'Everest de bleu d'Auvergne. J'entrevoyais déjà les premières cimes, l'Annapurna. Encore un effort, le Kanchenjunga, 8586 mètres. Le K2, 8611 mètres. Je tombais dans une crevasse. Adieu, veaux, vaches, cochons, fromage. Le brie, non, j'en veux pas. Sans façon. Nous parlions de cinéma, de soleil. Lorraine aimait Ma nuit chez Maud. Elle me parla de Clermont-Ferrand. Il y a quelques années, elle avait joué là-bas, le soir tombait. Le bar était presque vide. L'absurdité créait une intimité dont ni l'un ni l'autre n'étions dupes. Bientôt lundi, fis-je remarquer à Lorraine, on était dimanche soir, toujours brillant conversationniste, Lorraine parla poétiquement du mardi, j'osais quelques remarques sur le mercredi, Lorraine revint sur le jeudi soir,
je me hasardais, je revins sur le cas du mercredi, j'évoquais le vendredi à brûle-pourpoint, nous profitions du week-end. Tiens, bientôt lundi. Je n'ai pas vu le temps passer. Lorraine continuait à me regarder à la dérobée avec ses yeux de grande brûlure. Nous jouions maintenant avec le mardi coincé entre le lundi et le mercredi. Quelle stature le mardi, tout de même. Enfin, il s'en laisse pas compter, le mardi. Tu trouves pas? Les mardis soirs, nous nous emportions. Lorraine, grisée par le fromage enneigé, l'air très pur des cimes, me confia qu'elle était née un mardi. Justement, un mardi, c'était à peine croyable. J'étais grisé par cette confidence. Je pensais à Apollinaire, le fleuve. Et pareil à ma peine, il s'écoule et ne tarit pas. Quand donc finira la semaine? Et la semaine non plus n'en finissait pas. La scène toute proche charriait toute l'ordure du monde. On entendait en bande-son la musique du bar de plus en plus douteuse. J'avais envie d'une pause, d'un répit dans la tristesse. Laissez-nous un moment filer vers la grande obscurité immobile, là-bas où s'égare l'embouchure noire du fleuve. 7 cases pour toute une vie. On pensait à une réforme consciencieuse de l'ordre du monde. Il faudrait inventer d'autres jours, d'autres liesses, d'autres drames. Quid du Pardi, jour ductile, du Verdi, jour d'opéra, du Resplendi, jour de lumière, de l'arrondi, jour de douceur, de l'assourdi, jour de silence, du radis, jour végétarien, du candi, jour de pause, gourmande, de l'organdi, jour voluptueux, et de l'Atlantie, jour à écouter en secret au creux de soi lorsque rugit le cœur. Toutes les chaises du bar étaient rentrées. On ferme, dit le serveur. La première fois où j'ai fait l'amour avec Lorraine, ou peut-être pas les premières fois, peut-être les premières fois, peut-être qu'il faudrait dire les premières fois et non pas la première fois. Car il n'y a jamais de chronologie du désir. Je ne suis pas certain que le désir soit linéaire. Je veux dire qu'il y a des passerelles de temps entre les nuits, des caresses et des saveurs qui se mélangent. Dans le désastre présent de mon existence, dans ma mémoire mêlée de larmes et de colère, toutes les nuits passées avec Lorraine se fondent et se mélangent. La première fois, ça s'est passé dans son petit appartement de la rue Gilles-Cœur. La mémoire de nos nuits d'amour est mêlée de songes. S'en mêle au réel. On invente sa vie à mesure. La mémoire est faite de sable mouvant et trompeur. On invente ses souvenirs à mesure. Façon idiote de rappeler que le réel ne se peut atteindre. Le réel toujours se rebelle contre l'imagination, contre l'écriture, contre les fables. Ou alors, c'est que le réel, c'est justement ça, une invention. Le réel est une fable autobiographique. Les premières fois où nous avons fait l'amour, c'était chez toi. Je te rejoignais souvent à minuit ou plus tard encore, dès que tu m'envoyais un SMS. Je voyais de la lumière à la fenêtre de ton studio, derrière les rideaux entr'ouverts. Je composais le digicode à l'entrée, le cœur battant. Je traversais le vestibule de l'immeuble, pavé de losanges roses et noirs, avec ses murs bleus et ses rangées de boîtes aux lettres. Puis je montais les 6 étages pour rejoindre ton petit appartement sous les toits. Les premières fois, c'était toujours la même ivresse, la même cérémonie de patience ardente, la même prière sauvage et fiévreuse, adolescente, tâtonnante. Un peu n'importe comment, nous nous jetions l'un sur l'autre. D'abord, elle se déshabillait et je ne savais pas où me mettre. J'avais l'impression que je redevenais un adolescent intimidé par le corps des femmes, par l'intimité du corps de Lorraine. Je caressais lentement ses cuisses jusqu'à son petit grain de beauté en bordure de son sexe. Et puis,
Nos corps, emportés dans l'étreinte, se repoussaient, se désiraient, s'attiraient, se mordaient, se donnaient un plaisir, une douleur, une félicité qui n'est pas de ce monde. De cette première fois, de ces premières fois, aucun détail concret lié à mon état d'esprit ne me revient, sinon que j'étais intimidée. Je tremblais, outre mesure. Tu m'as dit de m'asseoir sur un vieux canapé en persal coquelicot fleuri dans un coin du studio. La première fois, tu as sorti une bouteille et nous avons bu un reste de Porto. Tu m'as servi un verre, mais le Porto était trop sucré. Je t'ai lu un poème romantique, trop sucré aussi, certainement, et qui parlait de miel, du miel et du lait sous ma langue. On s'est déshabillés. Je me souviens qu'une fois, tu es parti dans la salle de bain. Tu es revenu avec une serviette de bain en nid d'abeille écarlate. Tu l'as laissée tomber lentement à tes pieds. Tu étais nue. J'étais nue. Je ne me souviens d'aucun détail précis, mais je voudrais être le moins obscène possible en mentionnant que j'enfonçais délicieusement mon sexe en toi tandis que tu me chevauchais. Que mes lecteurs les plus pudiques me pardonnent. Je revois mes nuits d'amour avec Lorraine comme une seule nuit d'amour. Une seule nuit et 1001 nuits d'amour. C'est comme si une nuit d'amour n'existait pas en elle-même, mais dans un continuum d'espace et de temps. Au sein de toutes les nuits passées ensemble, chaque nuit se déploie singulièrement. Chaque nuit a sa propre lumière. Chaque étreinte est différente de la suivante, comme des vagues qui se succèdent et se rassemblent sans jamais être exactement semblables, exactement pareilles. Rose, verte, bleue, transparente, feu follet semé comme des indices dans la forêt de ton corps. J'ai en mémoire des images éclatantes ou impures, et chaque nuit résonne avec une nuance précise. Chaque nuit fait éclater dans toutes les zones de mon corps des électricités particulières et violentes. Chaque caresse épelle des vertiges, fixe des abandons, diffuse dans mes organes l'infinie variété du plaisir. Les premières fois, donc, nous laissions nos corps s'aimer à volo comme on laisse partir un bateau d'enfant sur un bassin d'eau vive. Les premières fois, nous faisions l'amour toute la nuit et après avoir dormi quelques heures, nous sortions nous promener aux quatre coins de Paris, poussant souvent jusqu'à Ménilmontant, jusqu'à Alésia, jusqu'au parc de Vincennes, jusqu'au Tour de la Défense, jusqu'à Montrouge. Lorraine parlait de philosophie avec les chats du quartier et ramassait au hasard, sans égard pour leur saleté, des feuilles mortes sur le trottoir et les faisait tournoyer dans sa paume. Les gardait dans sa main, les lissait tendrement, arrachant lentement le limbe des feuilles afin de ne garder que le fin réseau géométrique des nervures. La chlorophylle des feuilles s'imprimait alors en un fantôme vert sur sa paume. Elle prenait un air triste et regardait longtemps le squelette de la feuille et s'amusait d'un rien comme une gamine. Parfois, elle gardait la feuille dans la main et elle me regardait avec gravité. « Tout meurt », disait-elle, avec un ton faussement sentencieux. D'abord les hommes et puis les arbres, qui ont donné de l'ombre à ces hommes. Et les arbres meurent, et puis la planète qui a produit cet arbre, et puis la galaxie qui a conçu cette planète. La chambre avait une seule fenêtre, avec un rideau rouge, tout reprisé et effrangé de vieil or. Nous nous aimions dans sa petite chambre, toujours de la même façon, ou presque. Nous faisions semblant de parler, de converser, de tout, de rien. Et puis nous nous abandonnions avec une frénésie enfantine. Crispée, je suçais l'ombre rose de son ventre, de son sexe. Je léchais son clitoris et la peau douce de sa nuque. Je la faisais jouir doucement avec ma langue. Nous nous étourdissions de plaintes, de sueurs, de liquides, de cris, de baisers jusqu'à ce que nous retombions sur l'oreiller vidés et exsangues, possédés.
libre. Après l'amour, nous parlions de façon décousue en fumant une cigarette ou en lisant des poèmes d'Henri Michaud. Tu as remarqué, disais-je, sur un ton insouciant, à Lorraine, le temps se dilate pendant que nous faisons l'amour et avec toi, je suis incapable d'avoir conscience de la durée. Et d'ailleurs, ajoutai-je avec une emphase qui lui semblait ridicule ou romantique, mais je suis terriblement romantique, j'ai toujours eu ce travers complaisant et grotesque, que je porte comme un stigmate. D'ailleurs, ajoutai-je, l'étreinte ressemble à l'éternité, tu as remarqué? Enfin, le mot étreinte et l'anagramme du mot éternité, il suffit de permuter quelques lettres et répondait que oui, sûrement, et ajoutait avec malice que d'un autre point de vue, l'éternité n'est qu'une étreinte ennuyeuse, une folie que l'on aurait mise en ordre. Oui, l'amour est une négation du temps, disait-elle. Nous sommes éphémères comme le monde, mais éternels comme la jouissance. J'aimais, par-dessus tout, l'odeur de chèvrefeuille qui émanait de son sexe et l'infime contraction de plaisir que provoquait ma langue, mes doigts, juste assez pour sentir les pétales de cette fleur si sensible se refermer, s'ouvrir, se plier ou se déplier d'excitation, emprisonnant le plaisir secret dont je sentais les vibrations. Et au milieu du sommeil, lorsque nos deux corps nus côte à côte, après l'amour se reposaient de cette étrange furie d'aimer, parfois nos pieds se touchaient et de nouveau l'envie nous prenait de faire l'amour tout de suite. Alors nos mains se mêlaient et dans un demi-sommeil, j'enfonçais ma tête dans ses cheveux. Et ma main sur ses fesses, je la pénétrais doucement, comme si nos sexes avaient été une cruche d'eau fraîche, une rivière avec un lit de feuilles sur la rive, sur les bords. Et nous sombrions ensemble dans le plaisir et la douleur d'aimer. Il y avait des murmures et des chuchotements, des naissances, des brûlures et des noyades, des chevelures violentes, et j'avais le mal de toi. Je pouvais bientôt plus me passer de ton corps. Et ton corps était un soleil. Je me tournais vers ton sexe, comme vers la lumière du soleil. C'est après que tout s'est accéléré. Près de la Porte Dorée, devant le tramway, des accordéonistes jouaient des chansons françaises célèbres. Lorraine, soudain, m'embrassa violemment, un éclair de tristesse passa dans son regard, et le temps s'écoulait comme une boîte à musique. J'ai un souvenir étrangement vif de ce matin d'été. Je tenais Lorraine dans mes bras, mon ciel, mon soleil, les chansons et les danses s'accéléraient, la matinée s'allongeait. L'orchestre en était à présent à un tour de chant dédié à Édith Piaf. Mais mon manège à moi, c'était Lorraine. Ma vie en rose, c'était Lorraine. Mon homme à la moto, c'était Lorraine. Mon légionnaire, c'était Lorraine. Un guitariste, Baba Cool, s'était mêlé aux musiciens et plaquait comme une taupe apocalyptique des accords de Stevie Wonder, tandis qu'un arc-en-ciel de Larsen effroyable scandait les trémolos du chanteur. Padam, padam, padam. J'ai eu envie de serrer Lorraine contre moi. Nous avons fait quelques pas en direction de l'aquarium tropical. Lorraine m'avait dit de pas m'inquiéter si elle ne répondait pas l'après-midi. Elle avait besoin de dormir. Elle se sentait fatiguée depuis quelques jours. Elle prendrait peut-être des cachets. Elle voulait se reposer. Je l'ai quittée devant le métro à la Porte Dorée. J'ai eu un pressentiment étrange. Je crois que j'ai su à ce moment-là que je la voyais pour la dernière fois. J'ai été pris d'angoisse et j'ai voulu la retenir, la serrer contre moi comme dans les rêves, je veux dire, comme dans les mauvais rêves. Et je l'ai regardée s'éloigner dans sa petite robe mauve. Elle a continué, fait quelques pas sur le trottoir. Je vois encore sa silhouette traverser pour l'éternité une tache de soleil. Puis elle a disparu complètement. Je ne l'ai jamais revue. Pour les présentatrices météo,
L'hiver, c'est encore l'automne. L'hiver ne commence que le 21 décembre, le jour du solstice. Avant, on est en automne. Même si personne n'est dupe. Bien sûr que c'est l'hiver. Comment pourrait-il en être autrement quand le froid pénètre dans la chair par tous les pores, que le vent souffle, qu'il n'y a plus rien à moudre au moulin bleu de la mémoire, plus rien à espérer du vilain mot soleil. C'est l'hiver. J'ai levé la tête vers la chambre où tu habitais. J'ai sursauté. Il y avait de la lumière à la fenêtre. Oui, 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 il y avait de la lumière à la fenêtre. Et je pourrais dire que j'ai cru t'avoir retrouvé, pour installer un formidable suspense comme le font les romanciers scandinaves ou islandais. Mais c'est pas vrai. Non, c'est pas vrai. J'ai eu la certitude que ce n'était pas toi. Il fallait bien que cela arrivât. Il devait s'agir d'un nouveau locataire. La résurrection, c'est très beau. Mais même à Noël, ça marche que dans les polars. Dans les évangiles. Merci. Dans la vraie vie, les absents ne reviennent pas le soir pour vous border. Ils ne débarquent pas non plus le matin, vous apporter le petit déjeuner au lit avant de s'évanouir à nouveau dans la nature. J'y vais, mon ange? Non, non. Les morts ne savent pas plaisanter. J'ai composé le digicode, il avait changé. J'ai éclairé la porte à l'aide de la lumière bleue de mon téléphone. J'ai regardé les empreintes sur le cadran et j'ai reconstitué le code à partir des traces des doigts les plus récentes. J'ai poussé la porte de l'immeuble. La minuterie était allumée et mes yeux ont été éblouis par l'éclat blanc et cru de l'entrée. J'ai reconnu le grand paillasson en tapis brosse, les murs bleus, le couloir avec son vieux dallage à losanges roses passés et gris-noir. L'interphone se trouvait au bout du couloir. Un vieil homme enveloppé dans un loden vert sombre sortait de l'immeuble. Je me suis engouffrée derrière lui. J'ai eu un léger vertige en voyant le départ de l'escalier, en revivant les gestes d'avant, les instants passés, les paroles échangées. J'ai pris l'escalier, monté les 6 étages. En arrivant sur le palier, j'ai vu que le nom sur la sonnette avait changé. Malard Anissé. J'ai sonné. Un jeune homme blond m'a ouvert. J'ai demandé si une dame qui était acrobate habitait toujours ici. Il m'a répondu qu'il avait emménagé dans l'appartement depuis 1 semaine. Il ne savait pas, désolé. Il croyait avoir surpris une conversation de l'agent immobilier où celui-ci mentionnait que l'appartement était libre depuis plusieurs mois, la locataire précédente ayant disparu sans laisser de traces. Oui. Ai-je dit. Je suis redescendue et je me suis attardée dans le vestibule. J'espérais ressentir une sensation, un écho, une fugace impression qui me mit sur la piste de mon Eurydice. Il paraît que les entrées d'immeubles résonnent encore longtemps des pas de ceux qui les ont traversées. Non. Même l'odeur n'était pas la même. Une vague odeur sucrée, une fragrance de fraises un peu écœurante. Le produit d'entretien qu'utilisait la gardienne de l'immeuble avait dû changer. Rien ne se manifestait à mes sens, aux aguets. C'était simplement le couloir de l'immeuble avec ses rangées de boîtes aux lettres. Nul vestige du passé n'a troublé mon recueillement. Je suis ressortie dans la nuit froide de l'hiver et j'ai regardé la façade silencieuse de l'immeuble. J'ai guetté encore en vain un signe, une réminiscence, une déflagration infinitésimale au tréfonds de moi. Mais non, rien. J'ai repris ma marche, j'ai longé le fleuve et je me suis égarée dans les ruelles.
J'ai fini par m'égarer aussi dans le dédale obscur de mes pensées, dans le labyrinthe de mes images mentales, la grande ratatouille de l'insomnie. Tu te souviens? Tu disais ce mot, il te faisait rire, ratatouille. Tu disais que ça te faisait penser à la musique d'une fanfare ou et aussi à la comptine bourré, bourré, ratatouille. Non? À moins que ce soit ratatam. Amstramgram, Amstramgram, comme le dit la comptine. Pique et collégramme. Mon amour. Mon amour. J'ai marché dans la nuit, les mains enfoncées dans les poches de mon duffelcoat et j'ai remonté le fleuve de l'air glacé. J'ai longé le fleuve jusqu'au pont d'Austerlitz. J'ai traversé, j'étais de retour sur l'autre rive, sur la rive droite. Peut-être que tout est une histoire de rive, allez savoir, mais il est un fleuve qui est infranchissable aux vivants. Le fleuve de la vie n'a pas de rive et il n'existe pas de pont d'Austerlitz pour aller voir la rive des morts. Il m'est impossible de dormir. C'est l'hiver. La femme que j'aime a disparu depuis 176 jours. Je ne savais pas grand-chose d'elle. Elle était acrobate, elle avait un léger accent. J'aimais son rire. Je l'ai cherché partout. Partout, j'ai traqué son image, dans le regard des femmes qui lui ressemblaient, dans le regard des femmes qui ne lui ressemblaient pas, dans tous les verres et dans tous les cafés, dans la couleur des mêmes robes, dans les yeux des passantes. Je l'ai cherché dans les nuits d'ivresse et dans l'agonie des arbres. Je l'ai cherché dans l'horreur de continuer à vivre sans elle, dans l'espoir aussi. Je l'ai cherché dans des paroles qu'elle avait dites. Je l'ai cherché dans le souvenir de la façon qu'elle avait, par exemple, de s'écrier soudain, sans la moindre vulgarité, putain, quel code, ou encore saloperie, le sac de merde, comme ça, à chaud. Un poème de Juron, ça pouvait revêtir des dimensions insolites, devenir une guirlande d'injures, par exemple, putain de merde bordel, saloperie, de chierie de merde. Ou encore avant de prendre congé des gens, allez, il faut que je me casse. Oui, tu t'es cassé en 1000 morceaux, mon amour, tu es parti. Où ça, bordel? De saloperie, de sac, de chierie, de merde, où ça? J'aimerais qu'il me fût permis de te revoir en songe, afin de te demander pourquoi on ne part pas comme ça, sans donner de raison. Tu le sais très bien, ça ne se fait pas. J'aurais tout accepté, mais pas ça. Pas le silence. Je t'ai cherché dans nos matins et dans nos nuits. Je t'ai cherché dans les 7 paliers de ton sourire, dans les petites rides, au coin de tes yeux de source, dans le désir de ton cou, de ton con, dans le sable de tes cheveux. J'ai cherché la douceur de galets de tes mains. J'ai cherché nos lieux secrets. J'ai refait le trajet de toutes nos promenades, quand nous descendions de la Bastille vers l'île Saint-Louis ou le Jardin des Plantes, toutes les rues du 13e arrondissement qu'on dirait anonymes et glauques, qui pourtant portent des noms poétiques, étranges, la rue des Hautes Formes, la rue Marc Chagall, la rue de l'Espérance, la rue des Frigos. Nous cheminions parfois jusqu'à Vincennes, jusqu'à Montrouge, le seul endroit de Paris où le ciel est plus beau que la terre. Je t'ai cherché dans tous les recoins familiers du monde, dans les frissons inconnus, dans le frôlement d'autres corps, d'autres mains. Je t'ai cherché dans la géographie incertaine de l'insomnie où la vie se mêle au songe, lorsque la conscience bascule dans le manque, dans l'absence. Je t'ai cherché avec la foi de l'enfance. Je t'ai cherché partout. Je ne savais pas si tu étais vivante. À tous les étages de la mémoire à tous les étages de la mémoire et du réel, dans tous les recoins de l'errance et du vertige. Je t'ai cherché jusqu'à en perdre l'équilibre. Je t'ai cherché sur le fil des jours, petit acrobate. C'est l'hiver, il est impensable de vivre quand on ne peut pas faire le deuil d'un amour. On approchait de Bayeux et la Citroën roulait maintenant sur une route de campagne. Je venais de me rendre compte que mon ami Védiani conduisait avec un style bien à lui, le volant confié au seul menton, tandis qu'il configurait régulièrement sa caméra de la main gauche
et pianotait sur son téléphone de la droite. L'habitacle tanguait légèrement comme si nous étions sur une barque dans le vent. Nous arrivions à la hauteur d'un petit bocteau de peupliers qui se détachait sur le ciel sombre. Védiani me regarda soudain mélancolique. « Je t'emmène dans ton village mystérieux, mais promets-moi une chose. » Tout ce que tu veux. N'oublie pas la forme du soleil. Tu dois aller de l'avant, quoi qu'il arrive. Avec Védiani, on se disait qu'on appartenait à une génération qui n'avait pas eu le choix. Notre génération n'a pas eu le droit de ne pas vaincre. Nous sommes la génération de la peur. Nos parents ne nous ont rien légué d'autre que l'échec de leurs utopies et de leurs valeurs. Notre génération n'a pas le droit de perdre. Notre génération a fini de rire depuis longtemps. Notre génération vénère des cheftaines qui ont une bite énorme. Notre génération doit accepter de sucer la bite de nos cheftaines ou s'écraser dans la poussière. Notre génération n'a pas le droit au tremblement. Notre génération n'a plus le droit aux eaux troubles, au frôlement, à l'errance. Notre génération n'a plus le droit à la nuance. Notre génération n'a plus le droit à la littérature. Notre génération n'a plus le droit à la révolte. Notre génération n'a plus le droit à la colère. C'est mal vu. Oui, c'est très mal vu. Notre génération n'a plus le droit à la fronde. Notre génération est privée depuis longtemps de conscience buissonnière. Notre génération est occupée. Notre pays est occupé. Notre génération n'a plus le droit de ne pas en revenir devant le miracle du monde. Notre génération n'a plus le droit de flâner. Notre génération n'a plus le droit de s'arrêter au bord du chemin pour contempler les nuages. Notre génération est formellement privée de promenade. Et c'est aussi pour ça qu'on était parti en Normandie, qu'on s'était lancé dans cette promenade normande. Une chose est sûre, et nous la partagions avec notre génération, nous nous étions probablement trompés de route. La nuit tombait quand nous arrivâmes à Tomblaine. Depuis quelques minutes, une métamorphose s'opérait autour de nous dans le paysage. L'espace était de plus en plus clairsemé, il s'ouvrait. Les clôtures s'effaçaient, laissant place au bâillement aéré et paresseux des champs. Une plaine nue, piquetée çà et là par la silhouette décharnée et noire d'un arbre ou la mince tache blanche d'un bosquet d'éoliennes, puis d'abord une ferme de temps à autre, puis il n'y eut plus de maison, personne. Et puis un peu avant Arromanches, sur mer, nous arrivâmes à l'entrée d'un hameau minuscule. J'eus le temps d'apercevoir un écriteau rectangulaire au bord de la chaussée avec un nom en lettres rouges, Arial Naro, ou une police de caractère proche. Je ne suis jamais parvenu à savoir quelle est cette police si particulière qui sert à écrire les noms de lieux. Le secret doit être bien gardé. Je dus passer la tête par la vitre pour lire le nom du village. J'ai déchiffré les hiéroglyphes. Tombelaine. Nous étions à Tombelaine. Il n'y avait pas de mystère. Il suffisait de nommer le monde, d'épeler les choses par leur nom. Tombelaine. Cela commençait comme une sarabande lente et funèbre. Tombe, tombe, tombe comme une défaite et un abandon de vivre. Et cela s'achevait en balbutiements de bébés blen-blen. Cela s'achevait comme un babil de petits chatons fous qui se roulent dans la laine chaude. Tombelaine, c'était comme cette curieuse promenade normande. J'avais presque oublié cette lettre menaçante, j'avais oublié un instant les siècles de nuit où m'avait jeté l'absence opaque de cette femme. La disparition de celle que j'aimais ou que j'avais cru aimer. Je ne savais plus vraiment ce que j'étais venu chercher. Au fond, on était au diable Vauvert. On voulait juste ébrécher un peu le vitrail du ciel. On voulait faire la liste de toutes les choses qui font battre le cœur. Et moi, j'avais au cœur un pays fragile. J'étais pour toujours l'habitant de ton pays, mon amour. J'avais ta voix au cœur. Le petit tintinnabullement de ton rire que j'entends toujours aux heures de grande pitié pour ne pas en perdre le vivre, mon acrobate aux cheveux de châtaigne et de pluie de printemps, ma petite morte de 28 ans, m'a toujours vive. Je t'appelle en songe.
En songe, en haute mer, sur la soie verte des icebergs, sous le couvercle sans issue des étoiles, je te revois dans cette ville inconnue où nous avions passé quelques jours au bord de la mer, fin mai, début juin, avant que tu ne disparaisses. Tu étais nu dans la lumière, cendre, olive du petit matin. Tu contemplais l'éternité de ton corps dans une grande psyché d'acajou. Tu contemplais tes seins dans la glace de la salle de bain. Et puis tu as ouvert les fenêtres de notre chambre sur la noce sombre des toits, et puis tu as dansé. Lorraine danse. Tu danses, quelque part tu danses. Tu danses sous le grand lustre de la chambre et sur le tarmac éternellement blond d'un aéroport. Tu virevoltes dans la vie avide, légère et trompeuse de la neige. Nous sommes tous les deux au bord du fleuve, dans l'odeur du fleuve. Et le tremblement d'un soir dans le sel des extases qui meurent avec les parfums. Et tu dansais quand tu étais triste. Et je veux croire alors que ta tristesse devenait autre chose, ou que notre tristesse et cette danse et cette joie, c'était la même chose. On s'aimait, on dansait et on s'aimait. Et voilà que j'étais arrivé dans ce lieu superbe où je venais chercher un signe de toi. Dans ce hameau gelé au cœur de nulle part, tombe l'aine. Et certainement, j'attendais comme un fou ou comme un imbécile, j'attendais un miracle, j'attendais la réponse à la question de la vie et de la mort parmi les nuées des tourneaux. Et puis, je pensais à toi, je pensais à ta joie, à ta beauté, à ces moments que tu m'avais offerts. Et il faudrait pouvoir dire la grâce, il faudrait trouver une image, mais la grâce est trop pauvre pour se lever dans une image, trop légère pour cela, trop brûlante pour cela. La grâce se peut à peine éprouver, elle se ressent parfois seulement comme une légère commotion au centre des paupières qui vous ouvre une volupté inimaginable au-dedans de vous. Et alors c'est l'amour vrai. Et c'est comme si toute la douleur du monde s'en allait de vous et qu'une petite vague, une toute petite vague sortie de la mer depuis des milliers d'années, la même petite vague qui se reforme toutes les 8 secondes pour mourir encore, venait vous manger dans la main. J'en étais là de mes pensées. C'est ici que l'on peut, si l'on veut, faire intervenir le banal parallèle entre l'amour et l'enfance, entre leur même allégresse, naïve et désespérée, leur même lucidité tendue qui ne connaît pas de baume, et les interminables journées d'été qui n'en finissent pas de se consumer lentement, et la minable éternité qui bâille sur l'autoroute des grandes vacances. Je suis restée immobile, le cahier dans les mains. Reina. Ce nom, ce fer rouge sur la couverture de Moleskine. J'ai marché vers le port de pêche. Des plantes gelées crissaient sous mes pas. De petits insectes s'affairaient en dépit du grand froid. Des étourneaux s'envolaient en mouvements furibonds et désordonnés, en grandes spirales de cygnes noirs, en 1000 éclaboussures noires d'ivoire comme des taches de peinture jetées tout à coup contre la voûte du ciel. La neige recouvrait la capitainerie quand j'arrivais au port. Les lieux étaient abandonnés à l'exception de ça et là d'une famille emmitouflée dans les anoraks. Quelque chose de blanc s'écrivait lentement dans le paysage. Non, mais non. Non, tout le monde sait que la neige n'est pas blanche, non. Non, c'était un bleu qui tirait sur le rose, couleur hortensia et brume. Un paysage tout bleu de neige très douce. On entendait le chuintement monotone de la neige, un murmure provisoirement plus menu, plus ténu du vent d'hiver, sur les appointements et sur les docks. Bientôt, Tombelaine serait recouverte. Reina. Donc, tu t'appelais, je m'appelais Reina. Reina. Entre nous, entre ton corps de promesses et de cils et de poussière qui s'est séparé de mon corps il y a des années de neige. Mon amour, il neige. Le temps tombe ainsi que la neige et couvre toute la distance entre nous. Le temps enfouit le temps de la mort et le temps des amants. L'amour s'écrit lentement.
s'écrit dans le ciel de craie, se crie dans le paysage rose et bleu, comme un ciel de soir de mai, en haut d'une roue de fête foraine. Des années de neige sans fin, agitées, bleues, légères, terribles, une lourde splendeur comme le vertige des premières nuits d'amour. J'ai pris un flocon dans ma paume, la neige brûlait. Une mer de désir m'a assailli et m'a ramené à moi. Je me suis sentie vivant, j'ai relevé le col de mon manteau. Jusqu'à mes oreilles, je soufflais de la buée, comme pour m'assurer de ma propre existence dans ce nowhere angoissant, dans ce pays d'ombre froide. Je me suis assis sur la jetée déserte et j'ai ouvert le petit cahier Moleskine. Journal intime de Reina infante. Jeudi 15 août, la Havane. Jour de l'Assomption, et moi qui fais une bien vilaine vierge. Je réfléchis à ma décision de tenir ce journal. Je ne tiens plus de journal depuis l'adolescence. Puis j'ai eu besoin, j'ai décidé cela juste avant mon départ. Je n'aime pas écrire et pourtant soudain une évidence, envie de garder ce que j'éprouve, de me concentrer sur les choses, de grappiller et de fixer les dernières gouttes de soleil. Ouais. Tant que la force m'en est donnée, j'aimerais écrire jusqu'à la fin de l'été. Je m'arrêterai fin septembre. Voilà, c'est décidé. Je viens d'écrire la date sur le cahier, 21 septembre. Je cherche l'essentiel, qui n'est pas l'essentiel selon les médecins, mais qui l'est pour moi, l'essentiel. Je ne suis pas naïve, je ne vois pas de vérité ni de révélation dans la maladie. Et la science, mieux que moi, peut décrire ce qui dégénère en moi. Par contre, j'ai reçu un don avec la naissance. Celui de sentir la vie. C'est vrai ? De tout sentir. Ce don, il me semble qu'il ne m'a jamais quitté et je l'éprouve dans cette allégresse profonde qui, malgré tout, est en moi. Je veux appartenir à la lumière. Je garderai la force de m'étonner. Je veux vivre jusqu'au bout. Les médicaments, les opérations, la vision floue, la mémoire qui se trouble de plus en plus, les rémissions et les évolutions, les crises, le sang qu'on pisse et qu'on vomit, et les muscles qui foutent le camp, la faiblesse, les os qui pourrissent. Tout ce qui fout le camp à l'intérieur de moi, ça ne m'intéresse pas. J'ai vécu dans un monde où les gens sont moroses, et moi j'ai la maladie de la joie. Et puis voilà, puis c'est tout. Je suis un chat errant, une chatte de gouttière. Je suis bien ici. Je veux du soleil sur mes paupières, du soleil sur mon corps, sur ma peau, vannée de fatigue. Mes pensées deviennent confuses. Je m'endors dans le hamac à l'ombre des flamboyants. Vendredi 16 août. Merci. Merci petit ciel. Le bleu, les fruits, le vent, le sel. Merci les cheveux, la douceur, la peau, la mer, les épaules. Merci le temps. Les arbres, la brume, la mort, le sommeil. Merci la vie, le rêve, la tendresse, les glaces au citron, la pince à épiler, le cheesecake. Merci. Merci, merci la danse, merci le fil, l'équilibre, les oiseaux, le rire. Merci la maladie, le désir, la douleur, le silence, la flamme, la ténèbre, la peau, la profondeur. Merci, merci les nuits blanches, les baisers, les mains, le bonheur, le hasard, les chouquettes. Merci, merci à toi petite bouche. Je remercie tout particulièrement mes lèvres, les vagues, le lit, le matin, l'émeraude. Merci la passion, les reflets, le sol, la couleur, la révolte, le feu, le violet. Merci à l'amour, merci, merci au mirage, merci. C'est ma petite chanson, de rien du tout.
Et même vous, les sales mouches, les moustiques, les guêpes, les machos, les idiots, je vous déclare que l'univers vous pardonne. Merci. Merci pour la beauté. Merci pour la musique, pour l'orage. Merci infiniment l'univers. C'était beau, vraiment, un beau spectacle. Alors merci, merci du fond du cœur, merci pour tout. Je m'appelle Reina Infante, je vais mourir et vous avez toute ma gratitude. Ce n'est pas tout à fait la lumière du soir, celle qui s'enfouit doucement dans le velours secret des ombres, dans les poèmes de la fin ou du commencement d'un monde entre les vieilles pierres qui ne peuvent pas être déchiffrées. Ballottés par le givre brûlant de l'hiver, on pourra juste un peu s'asseoir autour d'une table dans un bistrot où bouge un peu de feu fragile. Ce n'est pas tout à fait un solstice d'hiver, en tout cas pas celui qu'on attendait. Ce n'est pas cette lumière qu'on espérait toucher des lèvres. Un désespoir d'ambre et de saveur mourante de raisin, cette lumière. Comment oublier cet adieu dévorant près de la porte dorée, rue des Feuillantines. Une dernière fois, ta silhouette dans cette rue en pente qui redescendait vers ta mort. Tu es parti sans un mot. Tu es descendu vers le grand trou d'ombre, ma petite morte de 28 ans. Et je sens parfois la nuit ton corps palpiter contre moi, avec un effarouchement panique de petite bête traquée, comme si je te tenais contre moi, avec nos corps nus côte à côte étranges. Et je me souviens de la dernière nuit. Tu sais, il faut vraiment que je te dise quelque chose. Tu m'as dit, dans le creux de l'oreille, la veille de ton départ, on était allongés sur le futon qui te servait de lit. Tu as hésité et tu as dit non, non, rien. Tu ne m'as pas parlé de la maladie et de la Havane. C'était la dernière fois que nous avons fait l'amour, mais je ne le savais pas. Et tu as ri simplement. Et tu as dit, j'aime quand tu me baises violemment, le plus violemment possible, ça fait de moi une salope, tu crois? J'ai dit non, ça ne fait pas du tout de toi une salope. D'abord, ça ne veut rien dire, une salope. Et tu as dit, je ne sais pas, peut-être une salope sentimentale, parce que j'aime en même temps me sentir aimé, éperdument aimé. Et j'ai dit quelque chose d'idiot. J'ai dit, tu es une salope romantique, alors. Et tu as éclaté de rire. Oui, quelque chose comme ça. Je suis, c'est ça, la plus romantique des salopes. Et maintenant, je marche dans la lumière du soir qui tombe sans fin sur le monde, qui tombe sur la mer, mon amour. Et le chagrin est suspendu au-dessus de moi. Il attend encore un peu pour me tomber sur la gueule. Est-ce qu'il y a une façon de se dérober, de tout perdre pour revivre au mieux pour le souffle là de la neige s'y mêler? Mais il ne faut pas. Il ne faut pas céder à la tristesse. Pour l'instant, c'est un village au milieu des labours, il est 5 ou 6 heures. Pour l'instant, c'est un peu de chant dans le froid, c'est un peu de froid dans le dedans du cœur. Pour l'instant, tout se passe un peu à côté, un peu ailleurs. Tu sais, si on veut résister à ça, il ne faut pas que l'on y réfléchisse. On voudrait seulement avancer très en douceur dans la nuit jusqu'à ce que l'on soit changé en autre chose, en nuée ou en brouillard. Ce n'est pas tout à fait l'hiver, en tout cas pas celui qu'on attendait. Mais le village est là, un peu là, très là, tout près, et il y a de la chaleur. Une chance qu'on ait pu échanger un baiser sur un coin de trottoir, un moment avec tout l'univers en vrac, dedans, avant qu'il ne soit trop tard. C'est comme une pause avant la grande bousculade de l'absence, avant que la mort nous esquive et nous démasque. Il faudra composer avec la nuit, le néant, la neige, s'y plaire. On ne se goûtera plus, je pense. Je ne goûterai plus jamais la saveur de ton corps. Comment chanter légère la tristesse qui s'annonce. Alors on use ses souliers et sa mélodie en rythme, mais déjà tout est moins lourd. Que faire, puisque c'est sûr, ce que nous fûmes s'enfouit dans les draps grèges de la neige, puisque vont venir le deuil et puis l'immense château de l'oubli.
puisque ton ombre est moins réelle que le fantôme que j'en dessine, puisque tu as vécu jusqu'au bout selon ton désir et ta joie d'être vivante, puisque la neige tombe sans douleur et sans bruit. On dirait que c'est la fin d'une saison, d'un poème, d'une histoire d'amour, à moins que ce ne soit autre chose. Une façon de recommencer ? Viens. Viens. Tu te souviens du jardin de pommes? Petit ours à lunettes? Tout a commencé ce soir-là, après la fête foraine, dans la petite chambre de la rue Gilles-Coeur où tu habitais, au 6e étage sur les toits. Je t'avais lu le poème dans la petite chambre de bonne qui donnait sur la nuit de la ville. Tu te souviens? Je te ferai entrer dans la chambre, dans la maison de ma mère. Je sais que tu t'en souviens, petit ours à lunettes. Dans le poème, il y avait une rivière. Il y a une rivière, le bruit de l'eau qui coule. Il y a un endroit près de la rivière, un endroit avec un talus d'herbe douce où l'on peut se coucher au creux des feuilles et ne jamais plus avoir mal. C'est un gîte au creux de la terre. C'est un lit de feuilles sèches où l'on peut dormir dans le destin de l'eau. Et le jardin des arbres noirs. Sur l'autre rive, l'eau était trouble. En face, l'eau était trouble, l'eau était claire. T'ai-je parlé des ombres dans la brume, petit ours à lunettes? Je crois que je t'ai parlé des ombres dans la brume. Tu m'as dit « je connais ». Pas que tu connaissais le poème, non. Non, que tu connaissais la brume. Que tu reconnaissais la brume qui était dans le poème. Le jardin, les arbres, la rive, l'endroit. Tu as dit « je connais ce jardin ». Tu as dit « j'ai vu en rêve cette rivière. Je suis allée dans le jardin des pommes noires. Je connais un moyen d'y entrer. Un chat connaît le chemin. Il faut suivre le chat sur les toits pour entrer peu à peu dans la nuit, fuir avec lui dans la nuit légère. Tu verras. Je te mènerai jusqu'à l'endroit, au bord de la rivière, un talus d'herbe douce où l'on ne peut pas avoir mal. C'est un lit de feuilles sèches dans le destin de l'eau. C'est de l'autre côté de la rivière, sur l'autre rive. Il faut traverser. Tu viens ? Viens. J'ai dit oui. Je te suivrai, je te suis. Alors on a suivi le chat et nous avons marché sur les toits et tout à coup nous sommes entrés dans le poème. La chambre a pris les dimensions d'un pays de mousse et de clémence, le bruit de l'eau, la rivière, nous sommes entrés dans l'eau. J'ai senti quelque chose de froid qui me piquait les mollets. Sur l'autre rive, j'ai senti quelque chose de froid, une certitude que rien ne pouvait arriver, qui ne fût de la couleur de ce pays. Nous sommes entrés dans le jardin, on marchait entre des formes noires qui étaient de douces bêtes lentes ou des arbres. Tu m'as dit, voici le jardin de pommes. Touche. Tu vois ces fruits, c'est évident. Trivial, j'ai peur de l'escorte des sources. Alors on a mêlé nos mains. Il était impossible de deviner dans l'obscurité le centre vivant de ta paume. Soudain, une maison est apparue entre les arbres noirs. Alors tu n'as pas bougé, tu as dit. Je vais te faire entrer dans la maison de ma mère, viens. Je suis entré dans la maison où il y avait des murs de craie et un parfum d'une violence inimaginable, comme de la soie. Tu m'as dit, il y a du vin d'orange brûlé sur la table et moi j'ai les vertus de l'eau. J'ai porté le verre à mes lèvres, tu t'es approché, tu as ôté le verre de mes mains, tu as posé tes lèvres sur les miennes, tu as dit. Le mot amour est sous ma langue, cherche bien, tu brûles, je brûle. Tu as dit, voici le petit lait de la nuit et celui qui s'agenouille ici est empêché de mourir. Tu as poussé un cri muet. C'était un endroit immense, mais il n'y avait pas la mer. Tu m'as dit, fais-moi fondre entièrement contre ton palais, comme la disparition dans la bouche
d'une fraise ou d'une grande angoisse. Tu as dit, je veux plus de cet insecte sec qui gratte au profond de mon ventre. Tu as dit, voici encore des pommes, le mot amour est dans le rose au creux de moi cherche. Tu me délies. Je marche désormais, j'avance. Il fait jour, le soleil s'est levé sur ta petite chambre de bonne au 6e étage, sous les toits. Je ne suis pas coupable de t'aimer à la manière des vignobles de plumes. La chambre a retrouvé ses dimensions minuscules. Je regarde autour de moi. Nous ne sommes pas dans une scène de sexe, ce n'est qu'un sentier de lavande et de ciel. Je respire de plus en plus librement. Il y a un jardin de palmes sur la gauche de la route. Nous marchons, mon éternelle, danseuse de l'éphémère, petite chamade. Petite ombre, comme mon ombre, je ne te laisserai pas partir. Je ne te quitterai plus. Je te garderai avec moi dans un flocon de neige. Comme c'est long, un désir qui s'ouvre. Comme c'est long, un désir qui s'offre, qui ne se mesure pas, qui ne se meurt pas. Si brûlant qu'on se veuille, ce n'est pas un coup de foudre, malgré les apparences. C'est quelque chose qu'on ne sait pas encore dire. Qu'on ne dit pas. Je marche, je connais un endroit près d'ici, sur la rive, un tressaillement. Comme mon amour, comme to me, comme closer. Nous n'avons pas fini de nous parler d'amour. Je ne t'ai pas dit encore les mots les plus beaux du poème. En amour, les mots ne finissent pas. Je marche avec toi dans un jardin de palmes et nous longeons la rivière. Tu manges de petits verres de palme. On s'aime. Tu es ma reine, une enfant. Tu es reina infante. Les mots ne finissent pas, non? On ne s'aime jamais pour toujours, ou c'est qu'on ne s'aime pas. Nous avons confiance dans les choses. Pour toujours, il y a le printemps dans tes yeux et l'infini du ciel immense. Maintenant, tu m'embrasses sur cette terrasse et nous écoutons la musique de Nathan Richardson. Elle n'existe pas. Nous allons dans la ténèbre d'un soir ou d'une aube pour que le désir nous livre, nous confonde, nous trahisse. De nuit, je monte vers toi depuis le fond du noir où je te désire, depuis le fond du mur, du fond du noir de ce mur, et je voudrais toucher tes lèvres, et je voudrais respirer tes cheveux de seigle, et pardonne-moi si je dévie ta voix, si je retiens un peu ce qui sombre avec ton ombre, si j'embrasse un peu la silhouette qui ressemble à ton corps. De jour, je marche. Je t'écris. Il n'y a pas à expliquer le monde, c'est une fable. Il n'y a pas de moralité. La vie nous file entre les doigts et puis voici l'odeur déjà, l'odeur de la rivière. L'eau de la rivière, la sens-tu? Je la sens. Je te sens vivante en moi. Viens, viens. On se brûlerait, petit ours à lunettes. On se brûle. Tu t'en souviens, petit ours à lunettes? Il n'y a pas de miracle. Et l'amour, c'est exactement ça. C'est exactement qu'il n'y a pas de miracle. Nous ne formons qu'un seul corps, accord parfait, corps à corps. Tu as ta joue contre ma joue, tu joues, meurs, si je joue, mort. Viens. Nous vivons tous les deux pour l'éternité, en haut de la grande roue d'une fête foraine. Le chat marche dans la nuit devant nous. Il faut suivre le chat. On vivrait, on s'aimerait. Tous les chats, la nuit, tous les chats se grisent et le temps nous transperce. Qui de nous soufflera en premier la dernière étoile? J'éprouve à chaque pas ta beauté. Dans l'odeur des feuilles mortes, il y a en toi des clairières de silence et de brume. Je pense à toi en streaming. Envie de rediffusion en version originale avec nos baisers intimes. Collector et puis ma reine, mon infante, ma belle de nuit. Venez, tu m'as dit ça. Le tout premier soir, le premier soir du monde.
venez. Alors je suis venu et maintenant je passe ma main dans tes cheveux et nous marchons dans les rues d'une ville où la pluie tombe et alors qu'il pleut, tu mets tes lunettes de soleil. Nous ne nous encombrons pas de la douleur de la ville sous la pluie et les pleurs. Je vais te rejoindre. Ne compte pas sur moi pour sonner le glas de la vie en général. Il y a la joie, il y a la règle, qui est un énorme tas de merde qui pue, il y a l'exception, il y a la guerre, et il y a la danse, il y a l'amour, l'énigme, la merveille, la beauté. Que sonne le grand décombre orphelin d'amour, c'était, je m'en souviens, un peu après midi, rue des Feuillantines. Je me délie, viens, love-toi contre mes grandes ailes, je vais t'emporter par-delà les océans, je vais aller chercher tes cendres aux quatre coins du monde, je t'emporte, sans te briser. Je vais te faire traverser la rivière dans l'autre sens. Je connais un endroit au bord de l'eau avec un talus d'herbe douce, un endroit sur la rive où l'on ne peut jamais avoir mal, comme un gîte au creux de la terre. C'est un lit de feuilles dans le destin de l'eau, c'est de l'autre côté de la rivière. L'eau, à cet endroit-là, fait comme un miroir de feuilles, il faut traverser. Il faut entrer dans la rivière. Il faut entrer dans l'eau trouble. Il faut entrer dans le miroir. Viens.